Канаш районӗнче черетлӗ информаци кунӗ иртрӗ. Палӑртнӑ кун темисемпе пуҫтарӑннисене ял хуҫалӑх министрӗ паллаштарчӗ. Районта пушарсем тухни тата вӗсен сӑлтавӗсем еплерех пулни пирки чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗн председателӗн ҫумӗ Олег Павлов каласа пачӗ. За 7 месяцев 529 пожаров, в прошлом году было 497. И рост числа погибших на пожарах. В прошлом году погибло 36 человек, в этом году погиб 41 человек. Это чисто человеческий фактор, когда люди сами, не соблюдая элементарных мер пожарной безопасности, значит, гибнут на пожаре. В том числе, значит, неосторожность при курении. Это 24 человека из 30, или же 58%. Информушкӑн ветеринари пайӗн ӗҫченӗсем патне ҫул тытрӗ. Пенси фончӗнче пулса иртекен улшӑнусем халӑха тӗлӗнтереҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри хирӗҫ сӑмахлать. 64%, как я сказала уже, выходящих на пенсию продолжают работать. А если в целом посмотреть по количеству пенсионеров и от количества работающих, то 19% в Канашском районе у нас пенсионеры на сегодняшний день продолжают работать. То, что касается самообеспеченности, то есть сколько собираем мы страховых взносов, сколько выплачиваем пенсии. Если раньше эти показатели были на уровне того, что самообеспеченность у нас была более 60% в районе и в городе, на сегодняшний день самообеспеченность у нас в целом по городу и району составляет 26%. То есть вот мы, тоже не буду ходить далеко, за первое полугодие 2018 года пенсии выплатили 1 900 000, собрали 450 тысяч. Все остальное идет, у нас идут трансфер. Те граждане, которые работают на льготных профессиях, которые входят в список номер 1, список 2, и есть у нас еще малые списки, для них практически ничего не меняется. По медицинским и педагогическим работникам выслуга, она как таковая, она остается. Вот, значит, 30 лет медицинские работники, 25 лет педагогические работники. Здесь это не меняется. Но вводится еще один показатель, как бы возраст. Если раньше возраст не учитывался, выслугу отработали, пенсия назначалась, то здесь будет введен показатель по возрасту. Чӑваш Ен ялсене аталантарма нумай укҫа-тенкӗ уйӑрать, анчах вӑл ҫитмест. Ҫавна кура ҫынсем тӑрӑх пуҫлӑхӗсемпе пӗрле проектсене хатӗрлеме, ҫулсене, ача-пӑча лапамӗсене тума, укҫа-тенкӗ пуҫтарма, хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кӑҫал ҫакӑн йышши проекчӗсен шучӗ 17 пулнӑ. Не хотите, не надо. Вот те же Сугайкасы я привожу пример. Там, когда народ начал вкладывать свои деньги, первое какое-то объединение прошло, солидарность, ответственность за населенный пункт. Где я живу, это мой второй дом. Второй немаловажный фактор, вот действительно в результате этого объединения и сохранность этих объектов. Поверьте, где за свои деньги дорогу построили, там КАМАЗ осенью или весной не заедет. Но тем не менее всем нравится, и эти вложенные средства, они окупаются. Не сломанные машины по хорошей дороге заехали и так далее, и так далее. Воспитанием своих же детей, которые приучены к эстетике. Оно все равно окупается. Районӗпе илсен 40 ытла процент лапамӗсенчен тырӑ вырса илнӗ. Выльӑх апатне те ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. Более 18 тысяч тонн мы убрали при плане 32 тысячи тонн для района. Про урожайность можно добавить, что разница у нас в этом году между низшим и высшим выросла. Если брать Пионер, это он сегодня, наверное, завершает уборку на территории Канашского района, порядка 41 центнера с гектара. Если брать тот же Исток, цифра 16 центнеров с гектара. В принципе, живем в одном районе. Приступили к посеву озимых. Пока одно хозяйство, Герасимов, значит, Урмана Янишева, более где-то 50 гектаров отсеяно. Подходящий фонд. Мы выезжали, смотрели. Думаю, урожай тоже будет неплохим. Значит, должны посеять по плану 6 тысяч гектаров озимых. Другой плановый показатель – ввод необрабатываемых земель. Информаци ушкӑнӗсем халӑхпа калаҫса ыйтусене тӗпчерӗҫ. Хӑшӗ-пӗрисене республика шайне ҫитерме шантарчӗҫ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Марина Баринова, Елена Блатцева. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫитсе пынӑ май Канаш районӗнче тӗрӗслевсем иртеҫҫӗ. Шкул автобусӗсене тӗрӗслекен пӗрлехи комисси членӗсем Шӑхасан салине пухӑнчӗҫ. Паян ҫакӑнта шкул автобусӗсене тӗрӗслес тӗллевпе шкул автобусӗсене пуҫтартӑмӑр ӗнтӗ. Ҫакӑнта паян 30 шкултан 23 автобус пуҫтарӑнмалла, анчах та пӗтӗм автобуссем пуҫтарасси пулмарӗ, мӗншӗн тесен пӗтӗм автобус ҫинче ҫак ҫӗнӗ мигалкӑсем лартман. 1 июльтен ҫӗнӗ требовани тухнӑ. шкул автобусӗсене ҫӗнӗ мигалкӑсемпе оборудовать тума. Ку тӗллев шкул автобусӗсем инҫетренех палӑртчӑр тесе кирлӗ пулать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа паян ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланаспа шкул автобусӗсем пӗчӗк ачасене, шкул ачисене турттарма юрӑхлӑ или юрӑхлӑ мар тесе пуҫтарӑнтӑмӑр ӗнтӗ тӗрӗслес тесе. Ачасене илсе ҫӳрекен автобусӑн тӑрринче сарӑ е хӗрлӗ сарӑ тӗслӗ маяк пулмалла. Водительсен тӗлӗшне саккун ҫирӗп тухнӑ. Малашне Д категориллӗ транспортпа ҫулталӑкран кая мар стаж пухнӑ шоферсем кӑна ӗҫлӗҫ. Эпӗ Ҫӗнӗ Чалкасси шкулӗнче ӗҫлетӗп, Канаш районӗнче. Ман ҫавӑн пек должность пур, эпӗ механик шутланса тӑратӑп. Эпӗ ӑна вӗренсе пӗтернӗ. Вот ирхине кашни ирех ачасене турттарма кайиччен эпир эпӗ механик хамӑн должностной обязанностьсемпеле эп автобуса тӗрӗслетӗп. Водительсем каланӑ тӑрӑх, газельсем е автобуссем вӗренӳ ҫулне хатӗр. Ҫапах та тӗрӗсленӗ вӑхӑтра ҫитменлӗхсем те тупнӑ. Ҫак автобус ҫинче икӗ аптечка пулмалла. Анчах та пӗр аптечки срокран тухнӑ, иккӗмӗш аптечки пуҫланӑ, ҫурри ытла препаратсем ҫуккӑ. Тата ҫак автобус ҫинче хыҫалти урапасем протектор, высота протектора теҫҫӗ ӗнтӗ, не соответствует требованиям ГОСТ. То есть протектор изношен. Ҫавӑнпа водитель ҫак автобусӑн тата должностной лицо получается штрафлапӑр. Кашни ӗҫчене ҫитмеллехсене тӳрлетме вӑхӑт пачӗҫ. Марина Баринова, Вениамин Григорьев, Елена Блацева, Шӑхасан Салли. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗш анлӑ канашлӑвӗ ҫӗр лаптӑкӗсене кадастр учетне лартма тӗллевленинчен пуҫланчӗ. Хальлӗхе районӗпе 1530 ҫурт шута кӗмен. Ытларах вӗсем Кӑшнаруй ял тӑрӑхӗнче. Унсӑр пуҫне ял хуҫалӑх ӗҫӗсене аталантарас тӗллевпе илнӗ ҫӗрсене тӗрӗслеме тухӗҫ. Пӗрремӗш ҫур ҫуллӑх хушшинче 46 хутчен тӗрӗслев ирттернӗ. Хутсене киревсӗр тытнине кура 15 хуҫана явап тыттарнӑ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Шамбулин пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫул ҫинче правӑна пӑсакансен шучӗ 31% чакнӑ терӗ. Вилнӗ е айӑпланнӑ ҫынсем те сахалрах. Ытларах инкек тӗттӗм вӑхӑтра сиксе тухать. Ҫавӑнпа та каҫпа ҫул ҫинче асӑрхануллӑрах пулмалла. Тепӗр кӑсӑк ыйту – налуксене вӑхӑтра тӳлесе татасси. Пурӗ 2017 ҫулшӑн 2 миллион ытла парӑм пур. Раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗччен вӗсене пурне те татмалла. Ачакасси, Пайкилт, Чалкасси тата Сиккасси тӑрӑхӗсем ку енпе чи маттуррисен хушшинче. Канашлура вырма пирки те сӑмах пычӗ. Кӑҫал вӑтам тухӑҫ гектартан 25 центнер пуҫтараҫҫӗ. Тыр-пула вӑхӑтра пухса кӗртме шанаҫҫӗ. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Елена Блацева, администраци. Канаш районӗн тепӗр мӑшӑрӗ ҫак кунсенче хӑйсен ҫемйи 50 ҫул тултарнӑ юбилейне паллӑ турӗ. Иван Васильевичпа Зоя Александровна 1968 ҫулта пӗрлешнӗ. Икӗ ывӑлпа икӗ хӗр пӑхса ӳстернӗ. Пурне те аслӑ пӗлӳ панӑ. Паян вара 50 ҫул каялла еплерех ҫырӑннине аса илсе тепӗр хут пӗр-пӗрне тупа тума ыйтрӗҫ ЗАГС ӗҫченӗсем. Килӗшет-и, Иван Васильевич? Ага, Зоя Александровна. Килӗшетпӗр ҫапла. Килӗшетпӗр. Туй кунхи пекех чуп тума тиврӗ кунта. Ҫакӑн пек юратса, килӗштерсе пурӑннӑшӑн район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Степанов Хисеп ҫырӑвӗ янӑ. Унта мӑшӑра тав сӑмахӗ каланӑ тата ҫирӗп сывлӑхпа вӑрӑм кун-ҫул суннӑ. 50-60 ҫул пӗрле пурӑнакан мӑшӑрсем ятарлӑ кӗнекере ал пусса историне кӗреҫҫӗ. Васильевсене те кунта ал пусма ыйтрӗҫ. Вӗсем чӑнах та тӗслӗх вырӑнӗнче. Хисеплӗ ҫемье пурнӑҫ тӑршшӗпех тирпейлӗ тӑрӑшса пӗр вырӑнта Иван Васильевич фермӑра, Зоя Александровна район больницинче ӗҫленӗ. Курса паллашнӑ та сразу ӗлӗк вӗт ӗҫ нумай пулнӑ та тытнӑ та пӗрлешнӗ эпир. Тӑват ачаллӑ пулнӑ. Тӑват ача ӳстертӗмӗр, питӗ йӗркеллӗ пурӑннӑ. Пӗр-пӗрне хисеп икӗ ывӑлпа ик хӗр, пӗр-пӗрне хисеплесе, килӗштерсе юратса пурӑннӑ. Ахалӗнчен 50 ҫул пурӑнмастпӑр пуль. Вӑт ҫавӑн пек пурӑннӑ. Ӑҫта паллашнӑ вара эсир? Ӑҫта паллашнӑ? Ку сидел пулнӑ, эп ушанар пулнӑ. Анса ҫӳрен пулин тесем, каччӑсем шыракаласа хӗрсене те вӑт ҫавӑн пек паллашнӑ. Хӑйсем те маттур, ачисем ашшӗпе амӑшне те ирттернӗ. Ачисем ӗнтӗ хамӑра май мӗнле те пулсан тапӑлтатнӑ ӗнтӗ вӗрентес тесе ӗҫсем нумай пулнӑ ачисене кил-карти тулли выльӑх-чӗрлӗх усраса панта икшерӗне усраса хамӑр сменӑсем вӗҫленӗ, вӗсем пуҫтарнӑ, вӗсем ӗҫленӗ. Ҫампа ҫитен пулюсем тепе вӗсене. Иван Васильевич паян та арӑмӗ ҫине ҫепӗҫҫӗн, юратуллӑн пӑхать. Спасибо. Пожалуйста, тепӗр ҫӗр пулмалла пултӑр. Тепӗр 100 ҫул мар ӗнтӗ, 50 ҫул пӗрех. Тураллӑ, но ҫӗре ҫитме. Ҫынсене ҫавна сунап пит хапӑрмаях. Тӑванӗсем те йышлӑн, туслӑн килнӗ Васильевсем патне. Саламлатӑп. Спасибо сире ҫакӑн пек ывӑл ҫуратса панӑшӑн, ҫавӑн пек воспитани панӑшӑн тата йӗркеллӗ пурӑнмалла пултӑр. Ман аттепе анне ҫуккишӗн ҫуккӑ вӗрентсе пынӑшӑн анне сана тав. Пӗлменнине вӗрентнӗшӗн. Тата сывлӑх пултӑр сире, тата малалла пирӗнпе утса пырӑр. Эпӗ тоже ҫав пекех спасибо каласшӑн сире, ҫав пек ҫуратса ярса, тӗрӗс ҫулсене тӑратса янӑшӑн. Эпир сире питӗ юрататпӑр. И сире праздникпе саламлатпӑр. Папа, мама, поздравляю вас с юбилеем. Желаем здоровья, счастья. Спасибо, что, у нас, что вы у нас есть. Хисеплӗ анне атте, саламлатпӑр сире ылтӑн туйпа. Самое главное, сывлӑх пултӑр. Эпир сире хытӑ-хытӑ юрататпӑр. Саламлаканӗсем нумаййӑн пулчӗҫ. Пурте вӗсем тарават мӑшӑра тав туса телей курса пурӑнма сунчӗҫ. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Павел Павлов, Сител ялӗ. Спорта аталантарасси районӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Урожай стадионра час-часах ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Канмалли кунсенче 17-мӗш хут районти ҫуллахи хуҫалӑх спорт вӑййисем йӗркелерӗҫ. Ял тӑрӑхӗн ушкӑнӗсем тӗрлӗ ӑмӑртусенче вӑй виҫрӗҫ. В программе включены 11 соревнований. Первый вид программы по плаванию мы эстафеты двое мужчин, одна женщина, мы уже провели. Победители выявлены, приняли участие 18 команд из 24 сельских поселений, очень активно приняли участие. Ну и здесь мы сегодня на стадионе «Урожай» проводим соревнования. Это легкая атлетика, волейбол, футбол, значит, армспорт, гиревой спорт, шашки, по стрельбе из пневматической винтовки. Ну и, конечно, очень азартно пройдет последний вид программы, это, значит, перетягивание каната. Спорт уяв ятарлӑ парадран пуҫланчӗ. Чи хастаррисене хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Шӑхасан салинче импульс вӑй-хал культурин комплексӗнче вара шывра ишессипе ӑмӑрту иртрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем асӑну медалӗсемпе парнесене тивӗҫрӗҫ. Мы с Шахазаном, наш тренер Афанасий Родионович. Мы заняли первое место по плаванию. У нас была эстафета, то есть... 25 метров. Каждый по 25 метров у нас. Чупу ӑмӑртӑвӗ те хӗрӳ пычӗ. ВИП-чупура ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсем тата район администрацийӗн ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Малти вырӑна ҫӗр тата имущество пайӗн ертӳҫи Валерий Павлов ҫӗнсе илчӗ. Иккӗмӗш финиша Канаш районӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Сергей Михайлов ҫитрӗ. Тӗреклӗ арҫынсемпе патвар хӗрарӑмсем кире пуканне ҫӳлелле ҫӑмӑллӑн йӑтнипе тӗлӗнтерчӗҫ. Унсӑр пуҫне армспортра ал вӑййине виҫрӗҫ. Шашка енӗпе те маттурсем пур. Ҫав вӑхӑтрах ушкӑнӗсем футболла, волейболла вылярӗҫ. Пӑшалтан тӗл перессипе те ӑстисем нумай пулчӗҫ. Чи нумай баллсем Чакаҫ ял тӑрӑхӗн ушкӑнӗ пуҫтарчӗ. Вӗсем пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Янкӑлчсем иккӗмӗш, Аслӑ Хӑва виҫҫӗмӗш пулчӗ. Марина Баринова, Вениамин Григорьев, Елена Блацева, Асхва ялӗ.